Dee tɛ lɔcdä kɛ nhiam dee lar Nuer community min ci cuɔ̱ŋ kɛ riɛk in ci tuɔɔk kä Nuääri diaal. Kɔ ci gat kɔn kɛ ala riɛk mɔ riɛk dan kɔn diaal. So dee tɛ lɔcdä dee lar kɛ Nuer community. Guamɛ tëëkɛ mi go̱rɛ bä ruac thi̱n alɔŋ. Kä dɔ̱ŋ ba lat kɛ guam cɛk cɛk dɔ̱ŋ baŋ ba ŋal thok. Ɛn bä ruac kä ta̱a̱ dhɔli tin ca käp kɛn ta̱a̱ luɔ̱ny kɛ kɛ jɛ. Kap kɛ kɛ di, luɔ̱ny kɛ kɛ di. La kɔn diaal. Mi ci bä diɛɛr kɛ kui̱ tëk ram dɔ̱ŋ, ŋu nhɔk i̱ bi raan diɛɛr kɛ tëk du kɛ jɛ. Ji̱n mi nhɔk rɔɔdu kiɛ nhɔk tëkdu, nhɔk i̱ bi diɛɛr kɛ tëk ram dɔ̱ŋ. Tëk ciɛ muɔɔri mi nhɔk ikɛ mɛ kɛn bikɛ diɛɛr kɛ tëkdu. Mi ci diɛɛr kɛ tëk ciɛ muɔɔri thilɛ duɔ̱ɔ̱p dee kɛ diɛɛr kɛ tëkdu kɛ jɛ. La the history line kap kɛ dhɔl kɛ jɛ, dhɔl ca lat pan. Pan kɛ jɛ ca lat yɛ ɣöö nɛnɛ dhɔl kap kɛ kɛ ɣöö nɛnɛ tëëkɛ information mi ci jiɛn kä Gambɛla. Mëë thar wala mëë thar kɛ jɛ tëëkɛ, ci mëë thar la kɛ cär mëë thar, mëë thar mi te na ko̱r ko̱r ɛ di̱t ɛ dan tëëkɛ amara ni buny ti ca nɛk ti lɛt ri kaka. Ca tha̱a̱ŋ kɛn ca kɛ näk kui̱ Anyuath zun mɔ, ca tha̱a̱ŋ kɛn ca kɛ näk kam Itäŋ kɛn Abuɔl. Ti ca näk rɛy Bajaja. So mëë ci ni tɔ̱ cikɛ li̱w. Ci information ɔ bɛ raar. Ti ka mara ni ti ca näk ti ca lar fanɔ ni. Mɛ ca buny ti yɔt kä tɔ. Yɛn ca nɛɛkun ca kɛ näk kä Gambɛla guakä ni näk kɛ Nuääri. According to information buɔ̱nyɛ ci ni ruac kä Bardar. Mɛ puɔ̱ny ni dhɔl bä ci ni ruac. But information la dhɔlɛ kɛn mi lat kɛn i̱ di kɔŋ ciɛ kɛn. Ta kapɛ kɛ wä kapɛ kɛ go̱o̱r kɛ ni yio̱w. Thil duɔ̱p di ran kɛp kɛ jɛ go̱o̱r ni yio̱w kɛ jɛ baŋ kɛ ba ni di kɔŋ bakɛ päl. Ci jɛ luɔtdɛ kɛ lɔ. La exactly luɔtdɛ mɛn di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. A jɛn ɛmɛ lat yɛm. Mëë ca kɛ käp kɛn dhɔl. Ca kɛ jiök nɛnɛ mi ciɛ yio̱w ciak bi yuɔr piny. Kä bi ni yɛn näk. Two choice. Kä ŋu käp yɛn nɛnɛ. So ci kɛn lat ɔ yɛn kok yɛn ji̱ kɛ yɛn nɛ a bi ka bi yieth kɛ nɛ. Ci ni yɛ go̱o̱r ɔ nɛnɛ bi yɛn bi nɛ bi ban wä mi ja̱k kɛ student ka mara kilel ka mara kilel tëë kɛ ko̱r. So ko yɛn ɛ a bi kuɛ yɔt kä bɛ yɛ bä lony. Mi ci yɛn wä bi yɛn bath bath ci kɛn kɔrɔ te thin. Ji̱ Ethiopia dial kɛn ɛ a bi. Kɔ bi a bi nyɛn la prime minister dal. Mi wä wa naŋ ni gaat kɔn kɛ jɛ kɔrɔ. Bia kulɛ guic ɛ tɛk kɛn kɛ dɛk. So dee kɔn share please kɔ dɔŋ dee kɔn bä. Mɛ ci kɛn gaat kɔn kɛp ɔ. Kä jiök kɛn gaat kɔn nɛnɛ yɔt ɛ a bi kä bɛ yɛ bä lony. So which is di guic ci jɛ luɔtdɛ kɔ thilɛ Nuäär mi dee a bi wä yɔt kä päl kɛn Oromo ni ti kula gaat ŋa̱t ni ti kula gaat Oromo ni. Wä kɛn naŋ ni gaat kɔn kɔrɔ. So the history line jɛ ni nɛ mɛ wä ba gaat kɔn ba kä naŋ ba kä kɛp ba kä naŋ ni rɛy ruɔk. Kui̱c kä ɣöö nɛnɛ la news in tekɛ Gambɛlɛ. Gambɛlɛ Press Secretary ɛn dan tin diaal lat kɛ kä Anyuath zone. Cakɛ gɔr thin tin lat kɛ kä Nuɔr zone ɛ kɛn ba gɔr na. Buny dee ca näk. Kan cak report ni jɛ i̱ tëëk ram ca näk mi ci liŋ. So buɔ̱nyɛ ci ni ruac jɛ jɛn nɛnɛ kɔn gaat ci ni päl ni kɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ci ni yuat kä Gambɛlɛ. Ca lar ɣöö Gambɛlɛ tëëkɛ zuni. Nuɔri ci kɛ näk nath cikɛ yuat kä Gambɛlɛ kä Amara ni kɛn ti te rɛy Gambɛlɛ. Mi ci kɛn yuat kä Amara ni kɛn te rɛy Gambɛlɛ ci kɛn thiec. Ti ni käp jual Nuɔri. Nuɔri kɛ näk nath wala kanɛ. Ci buny ti te rɛy Gambɛlɛ lar ɣöö no. Kɔn thilɛ Nuäär mi ci nɛy nɛk gua̱a̱th nakä nɛy thi̱n ɛ zone mi dɔ̱ŋ. Nakä nɛy kä Anyuak zone ca nɛy nɛk kä Nuäär zone. La nɛy dɔ̱ŋ mi kɛn Kuoth a lɔcdiɛn kɛn kɛn lar ɣöö nɛnɛ i̱ thuɔ̱k ca nɛy nɛk kä Nuäär zone i̱ nakä nakä Nuäär zone. So dee lia̱a̱ dee cu tuɔɔk kä kɛn gat tɔ̱ wa dee bär cia yio̱w ti million diak yuɔr piny wa thousand dee kɛn kɛ näk, dee kɛn yio̱w naŋ kä dee kɛn kɛ dhɔl dee kɛn kɛ näk. That's the clear information jɛn ɛmɛ. Ram mi thop information mi ciɛn ɛmɔni. Jakä Gambel kɛ yɛ kɛɛl gat kɛɛl jakä Bar Dar. Tëë kɛɛl kɛ gat mi cɔal i̱ Bɛrɛkɛth. Dhol buny mi cɔal i̱ Bɛrɛkɛth ɔ. A jɛn gat kulɛ yɔt cɛ gat mi cɔal i̱ Biniam cɛ yɔt kä Gambel. Cɛ Biniam yɔt kä mɔ cɛ Biniam cɛ thiec ɣöö ni Biniam ni ti ca kɛ guamɛ ni. Ɛ kɛn ni ti näk nɛ kɔn wal ci kɛn ni ti näk nɛ kɔn. Kɛ wa lo̱k kɛn amara ni kä Gambel ɛ kɛn näk nɛ kɔn wal ci kɛn. Ca jiök kɛ ŋa̱ni cɛ wä kɛ ni ti ca gar kɛ ti ni ti ca gar te kɛn te ni ti ca gar ca kɛ kɛk cɛ wä no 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 ni suat alo. Nɛ rɔ ci kɛn näk nɛ tɔ. Dhɔl nakä kä ka Anyuak zone nakä kä rɛy kal. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee in kɛ nyɔt wi̱i̱ ɛn nyɔt moc yɛn nɛ kɔr yɛ. Palɛ kɛ mɛ ca dhɔl cakɛ lony. Ci dhɔl ti cuɛɛr ti kɔŋ ti ci rɔ̱diɛn rial kɛ ti la fan ɔn ti go̱o̱r yio̱w ci kɛn dhɔl cɛ yiraar. Ci kɛn kɛ naŋ ci kɛn kɛ naŋ wi̱i̱ pam mi dɔ̱ŋ. Mi kɛn dhɔl naŋ wi̱i̱ pam mi dɔ̱ŋ. Kɛ ta̱a̱ ci na ruac kɛ jɛ gɔm mi kɛ kuarkiɛn ci kɛn communicate ci kɛn ŋa̱c ci kɛ Nuäär näŋ nath ca dhɔl yio̱w nɛ tɔ lony kɛ ca dhɔl cakɛ lony baŋ free. Ci dhɔl la ŋuan kun a lɛ nööŋ ti dee dhɔl kulɛ bä lony ci kɛn kɛ naŋ wi̱i̱ pam mi dɔ̱ŋ. Mi cia yio̱w ŋun ci ya bi jiɛn. Wa ci ya bi jiɛn. Period. So ci dhɔl kui̱ kɔ ba yi̱k ɛn bath kä bakɛ näk la thuɔk dhɔl däŋ. So ci kɛn information mi ci na ci kɛn kam kɔn. Ca yio̱w ti 300,000 bir ca kɛ kam lath ka kandiɛn ci kɛn dhɔl ci kɛn kɛ lony. 300,000 bir mi a kam kɛ kɛn buny. Ci kɛn dhɔl ci kɛn naam cäŋ tarif kɛn kɛn dhɔl yɔt kɛn kɛn puɔ̱n kɛn kɛn kɛ naŋ. Thil mi ci kɛn cak kanɛ thil mi kɛn gɛt kɛ dhɔl ci kɛn dhɔl luɔ̱ny ni gua̱a̱th bä kɛ thi̱n. Kɛn luɔ̱ny thuɔ̱c car kɛn yɛ jiɛn ca dhɔl bä lor a kuäär duel gɔ̱rdiɛn ci kɛ luny rɛy kal. La kɛ information ti ti kɛ clear. La yɛn mi go̱o̱r ɣän ɛn luäk raandu kɔn raandu luäk kä go̱o̱r information. Dhɔl mi cakɛ käp kan gɔ̱a̱r kɛ media kɛ pay kɛ ŋa̱t kɛ almost kɛ cäŋ kɛɛliw. Okay, kap kɛ kɛ di bi friend ku bikɛ thiec tin thiak yɛn tin guic la buny bikɛ yɔt kɛ bikɛ information tɔ bikɛ go̱o̱r. Ɛn ɔ ti kɛ friend kɛ buny ci ɣöö jiɛk. So bi yuat bi na thiec kä kapä kɛ di kä reason mi kapä kɛ mi ci kɛn wä nɛnɛ okay. Nɛ di kapä kɛ tɔ kapä kɛ kɔ nɛnɛ ci ca nɛ kɔ ca kɛ näk. Kä nɛ ku näk kɛ ni kɛ ci nɛ näk kɛ tɔ. So mɛ go̱o̱r la go̱o̱r lar jɛ mi jɛ nɛ. Kä go̱o̱r nɛnɛ ba la Doctor Gatluak kä ba wä lɔcdɛ gua. Okay. Ta̱a̱ ɛ lät kɛ Thäŋ Kuey ɛ jɛn ci gaat ɛ tɔ tɛ bath. Mëë la riɛk ɛ tuɔɔk ba duɔr ba bi na li̱w ba ba duany math ba duac ba ba duany mac ba na näk rɛydɛ ca report. Ɛŋa duec ɛ mac ɔ duac kɛ mac nikä ɛ zun mi duac kɛ mac thin ɔ ɛ wärda mi duac kɛ mac thin ɔ nakä na nikä li̱w na wä nith. Ca report. So go̱o̱r ɔ jɛ ɣöö dee lar ɛn Doctor Gatluak ti lat i̱ cɛ lat ɛ dan ɛ ci rɔɔdɛ lat. Mi tëëk mi ci tuɔɔk cɛ tuɔɔk kä Nuer zone exactly la kuat report kä Nuer zone. Nuer zone ci ni ti nɛn cikɛ li̱w thin kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛn mi Anyuak zone, Anyuak zone ci ni ti nɛn cikɛ li̱w thin. That's it. Ëë nɔ sararu. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi yɔm mi tim mi gar kɛlɛ ca bär kä ŋa̱t ɛ kä wan thɔɔr buɔ̱nyɛ ca bär mi la na gɔny ca report. Ɛŋu gɔ̱a̱r kɛ jɛ kɛ jɛ mɔ wä ba ŋa̱c ɛn nɛ no̱o̱ri kɛn bär buɔ̱nyɛ. Period. Jiɛk ɣöö nɛnɛ kɔn bi kɔn rɔ̱dan lath kä mi cia thok. Mi ci kɔn go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi kɔn a luäk kɛ jɛ. Ko̱nɔ ɛ doctor dee lath wi̱i̱du ko̱n nɛnɛ ram mi tekä Gambela Free State Secretariat mi la gɔ̱r a thilɛ mi pal kɛ yäŋ mi li̱ny ko ŋa̱c jɛ thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi bi jiɛn mi bi rin buɔ̱ny näk dee duɔ̱ɔ̱p mɔ. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi bi jiɛn mi bi la näk rɛy ri ko ka thin kanä kä Kobe ka kä South Sudan ka kä Matar ka Wenith näk bunyä. Da̱a̱n ni waŋ thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Kä dee di buɔ̱ny näk kä di jiɛn kɛ ni kɛ car thil ram dee jɛ käp. But kä Nuäär mi lat mɛ tɛ. Thilɛ Nuäär mi ci buɔ̱ny ni naŋ mɛ tɛ. Kä wä ba kɔn cäk kä guic bit kɔn. For example, mɛ yaŋ na näk ni. Ca wä report di kä TV. Ca wä report nɛnɛ kɛ Nuäärɛ. Urum ni tëë kɔn tëë ca näk kɛn diaal, wä ni kaŋ mar ni tëë kɔn tëë ca näk rɛy Gambɛl. Mi kɛn wä ni Kuoth lɔc buny tëë te rɛy Gambɛl. Ɛ kɛn kɛn wä lar la thok ni tëë näk na cikɛ Nuäärɛ. Kä ca lar kɛ TV, duɔ̱p Gambɛl jäl yɛn kɛ jɛ kɛn a dee cia dee jal kɛ yɛn Nuäärɛ tëë. Thilɛ duɔ̱p dee yɛn jal kɛ jɛ. Ko ca yɛ cäk kä nhiam gatdun ni Thäŋ Kuey kɛnɛ gak. Cɛ wä lar jɛ thilɛ ni di ca näk. Kanɛ gɔr kɛ media, kanɛ gɔr kɛ ni, kanɛ gɔr ni kɛ, kan cak lar jɛ, kanɛ report kɛ kumɛ. Kɛn kumɛ kɛnɛ gɔr nɛ gua nak na thini gua mɛnɛ nɛ. So ca wä lar wä nɛnɛ. Nɛy di näk na. Ɛ gam, ŋa̱t, nɛy di näk na kɛ Nuäärɛ. Kɛ news kɛ Ethiopia television di guic kɛ wi̱c muɔ̱n kɛ lɛw. So ca cu guic ni ŋu, ca cu guic ni jɛ wä nɛnɛ Nuäärɛ kɛ naŋ nath. Nuäärɛ gatday na jɛ. Kɛ kui̱c kɛ wä nɛnɛ kɛn kumɛ Gambɛl kɛn ɛ thuɔk kɛn ɛ lat. Ɛ ji̱n ci tuɔɔk kɛ gat kɔn. Ca na näk gua̱m dɔ̱ŋ, cɛ wä jɔɔc nɛnɛ nɛ kɔn kɛ näk nath. So kuanɛ ben kɔn nɛnɛ banɛ jɛ päli di. Banɛ jɛ kap cuɔ̱ŋ di kɔn nɛ ti bikɛ na kap mi ciaŋ kɔ cakɛ kam yio̱w tɛ. Banɛ jɛ päli di, banɛ jɛ ba kap cuɔ̱ŋ di ɛn wä nɛnɛ bi gat kɔn bikɛ gɔ̱r, bikɛ duel gɔ̱r bakɛ kɛ ba yio̱w bakɛ yɔr piny. Kɔ ŋäc kɛn nɛnɛ ci Nuäärɛ cikɛ tekɛ yio̱w. Dor cual Nuäärɛ la diɛɛrɛ kɛ nɛɛkɛ bɛ yio̱w bɛ kɛ duec. Bɛ nɛy tɔ bɛ kɛ jal luny. Banɛ jɛ kap cuɔ̱ŋ di. That's it, jɛ na go̱r kɔn banɛ lɛt thi̱n. Mi thɛk thiak ɛmɔ. Banɛ lɛt thi̱n di, duɔ banɛ lɛt kɛ jɛ wä nɛnɛ ca gat kɔn mi kɛ bi nyɔk ca yio̱w bi nyɔk naŋ lar kɛ kɔn. Nɛ mɛ ɛ question mi go̱o̱rɛ ba rɔɔdan thiec kɛ jɛ kɔn diaal. Ci mi banɛ pɛlɛ jɛ ba ŋɔ nɔnɔ. Kɔ kɛn kam na kɛn ɛ ŋuɔk kɛ kɛn dhɔl tɔk rɔɔdiɛn. Ba gat kɔn ni kɔŋ ba kɛ käp. Go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ duɔ ban na kɛp kɛ jɛ. Mɛ banɛ nɛ kɔn nyɔk kɛ jak kä ɣöö nɛnɛ cakɛ bɛ kɛp kɛ jɛ. Go̱o̱rɛ lat. Go̱o̱rɛ lat ni kɛ kumɛ. Go̱o̱rɛ lat ni bi nith. So bärɛ kɛ dhɔmɔ ram tekɛ Bar Dar. Biniam ci yɔdä kä Gambɛl mɔ, jakä Gambɛl. Exactly ba dhil go̱r ɣöö nɛnɛ ɛn mɛ latdä kä ba lat ni ni kɔŋ tin ba kam information. Ɣöö Biniam mɔ ni information jiɛn ni kɛ. Ɛŋa käm information ɔ a jɛ lat nhiam nɔmɔ banɛ kɔl ni jɛ. Nɛmɛ a lat mi bi go̱r ɣöö bi kɔn pen niɛn kɛ ɣöö di̱t. Mi kuäär mi te rɛy Gambɛl banɛ i̱ ku report kä Doctor Gatluak Kiir Lemitu, banɛ jɛ report kä ɣöö nɛnɛ ram mɛ a ram mi gɔny gaat kɔ. La wä wee gaat kɔ ci kɛn mi lɛl ni ca ni lɛl ni guam mi go̱r ɣöö nɛnɛ ben i̱ kuɔth kɛ nɛy ti wa gaat kɔ lɛl ni ben i̱ ni mi lɛl ni nɛnɛ kɛn mɛn bɛ wec bɛ moc kɛ riɛk. So nɛmɛ go̱r jɛ ban lɛt thin kɔn diaal. But kɛ mi te rɛy Gambɛl dan, cakɛ te rɛy Gambɛl, bɛ ba lɛm bɛ yethin, bɛ yethin bi gua̱dɛ ba ca jekɛ. Bi dhɔl nuɔr ruac kɛ jɛ bi kɛn ci na jäŋni jɛ la nyiec nakɛ jɛ, nakɛ jɛ. No, banɛ information ni dhil go̱r kɛ jɛ. Ɣöö nɛnɛ gat kɔn gat kɔ ci nɛ go̱r ba nyɔk kap nyɔk kä ŋa lɛr yɛ information. Kɔ mi go̱r kɔn, mi go̱r kɔn kä jɛ buɔ̱ny ma ben kam kɔn. Ɣöö nɛnɛ gat kɔn, gat kɔn ti ca käp. Ɛŋa wä jɛ lar yɛ mɔ nɛnɛ tëëkɛ bär, tëëkɛ ŋa̱t, tëëkɛ buny ti ci nɛ kɛ näk. Period. Nam thop information wä rɔ jɛn banɛ diɛl kɛ jɛm. Ca kɛ näk yɔ, thilɛ buny mɔ kɔn näk. Nɔmɔ ni jɛn a go̱r kɔn nɛnɛ banɛ diɛl kɛ kɛn nyam. Kä go̱rɛ bi kumɛ Gambɛl bɛ ŋa̱c. So nɛmɛ ba latdan kä bä lɛ thin mɔ. Kɔn mi cak ben kä ɣöö nɛnɛ kui̱ community kä ni ciaŋ la latdä thin la ɣän a ɣɔn ɣöö nɛnɛ bä luɔtdɛ ba dhil jek yɛ ŋu mi cɛ dhal cɛ dhal. Ca luäŋ jek ca jek. But mi cak te rɛy Gambɛl ba jek. Ya. Cäŋ ti rɛy Gambɛl. Cäŋ lɛl cieŋ rɛy ŋu kä ba jek. Kɔ dɔ̱ŋ cɛ bi go̱r nyuɔth rɔɔdɛ kɛ wër nyuɔth ba dhil a gɛdɛ du. Wä dom thar la bɛ ram min laarɛ, min laarɛ wä nɛnɛ. Nuääri kɛ näk bär tɔ. Nuääri kɛ näk buny tɔ. Bɛ dhil lar kɛ thok dɛ. Mi cɛ lar cɛ puɔ̱ny ran cɛ lar. Secretly, banɛ jiɛn banɛ lar kum ba cɔl. Kä ram mɔnɛ exactly lat kɛnɛ ɛ kuäär mi te rɛy Gambɛl tɛ. Nɛmɛ ni mi go̱o̱rɛ banɛ lat ci kɔn mi wä kä mi ci kɔn lɛt kɛ jɛ nɛmɛ. Ŋa̱th jɛ ba gaat kɔn nyɔk kɛ kap nyɔk ba naŋ kɔn ŋäc kɛn nɛnɛ bi kɔn nuɔrɛ kɛ luny kɔn nuɔrɛ tekɛ kɛ mat la lɔcdiɛn jiɛk kalam kɛn mi yiet jiɛk. So bi kɛn yio̱w tɔ nyɔk duec bi kɛn yio̱w tɔ bi kɛn jɛ. So go̱o̱rɛ jɛ wä nɛnɛ banɛ lɛt thin kɔn diɛl. Kɛ guam cɛk cɛk bɛ yɛ ben luɔc mi result cɛ jɔk mi tik mi kan jɛŋ ni jɛ puc ram mɔni. Kä ba lar yɛ kan jɛ lok kɔ nyuɔth dhɔr. Kɔ ruɛny ni ni kɛ kua kɔ nɛŋ ni kɛ la nyan yɔt kɛ gam. So telephone ba la nhial. So mi te duɔp de jɛ kɛ jɛ mi la riɛk kɔn nuɔri. Ɛn ran a cu yɔn jɛn. Yɛn ŋuɛn ti tek Gambɛl wan ni jɛ kɔn ni okay. Ram mɛ mi cia jek thil mi go̱r ko̱r. Ɛmɛn cä go̱r ni yɔ moc kɛ yɔ kɛ go̱r kɔn ni cio ran. I̱ yɛ sä lac sran min sä mɛsra thil lɛ ben bil thinɛ thil lak duŋ yɛ dä ɛ gem go̱r kɔn banɛ ŋa̱ra. Kɛ wi̱i̱ kɔn ram min dɔ̱ŋ moc na riɛk wi̱i̱ kɔn jek. Ba ciöt ɛ ba lar kɔn. Nɛ kɔn ba kulɛ käp nyɔk di. Thil duɔ ba käp kɛ. So go̱o̱ri jɛ nɛnɛ banɛ lɛt. Bɛ mɛs rɛy ja, bɛ mɛ rɛy ja. Period. Wec lar bɔ agent ram mɛnɛ ci kɔn bi lar jɛ ba agent ba ŋko cɛ lar kɛ jɔw. Bɛ di lar kɛ jɔw la ba record. So banɛ inɔŋ kumɛ la jɔw mi ja record lar ram mi dɔŋ. Kä ci kɔn go̱o̱ri ba puɔ̱nynɛ ba nyɔt ko cɛ bi te kɛ mal rɛy Gambɛl. Dee kɛn a muc kɛ riɛk. Jɛ lat ɛmɔ go̱o̱rä banɛ lat ɔ. Ɛ kɛn information ti ca gather kä kɛn gat kɔn. Ɛmɛn buny tin kɔŋ. So duɔ̱p kɛ ɣöö ca ŋuak cakɛ report kɛ jɛ go̱o̱rä jɛ ji̱n Doctor Gatluak bi lät thi̱n. Ɛn ram ca näk nak kɛ jɛ ni kɛ a kua report kɛ gua̱a̱dɛ. So ca ba dhuac mac a lar kɛ a ba dhuac mac kɛ duɔ̱p mɛn ɛn. A thil duɔ̱p ba ŋuak ba kɛ tɔw kɛ jɛ kiɛ bi na biɛt kɛ jɛ. So community dan a cuŋ kɛɛl kä can a cuŋ kɛɛl bum. So mɛn di lar. Wa tëëkɛ yio̱w ti ca yuɔr piny ɛ Nuer Christian Temple wala Nuer ŋu. Yio̱w ti 200,000. Yio̱w ti ci cop exactly kä dhɔl ti ni ruac kɛ kɛ kɛnɛ buny ti ci ruac kɛ kɛ. Ɛ kɛnɛ kɛ yio̱w ti 300,000 ca la ka kan diɛn. Mi tëëkɛ yio̱w ti 200,000 bir ti kɔŋ ti ca nyɔk thom ni. Yio̱w ti 200,000 bir tɔ. Mi cikɛ cop kä kɛ. Duɔ̱p cikɛ cop kä kɛ. La kɔn a kɔn tha̱t duɔ̱ɔ̱r la thiec ɛ gua. Ɣöö nɛnɛ bi kɔn ɣöö ci kɔn a luäk te kɔn kɛ yiey ti gɔw bi raan duɔ̱ɔ̱r lat. Kä bɛ kui̱c duɔ̱ɔ̱p jɔak ŋuak lat kɛ. Ɛn ɛ te yɛn thok ni rial kɛɛl luäk ran kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ luäk nɛ cɛn käm nɛ jɛ. A luäk ni na kɛ jɛ kɛn ɣöö lat gua̱a̱dɛ. Cɛ wä nɛ piny muɔ̱ɔ̱n te nɛ piny muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ci yɛn duɔ̱ɔ̱p kamɛ kɛ jɛ. Ti min jɛ ko̱n ni mɛ na luäk. Mi tëëkɛ yio̱w ti ca thop la thuɔ̱k ci mi lat kɛ jɛ tëë yio̱w ti 200,000 bir ti ca thop ti ca mat ji̱ yio̱w ti tɔ̱ kä ka̱n kɛ thop mi ka̱n kɛ thop kä luɔc kɛ nɛɛkiɛn nɛy tɔ̱nɛ kɛ thop kɛn kɛ kɔc luɔcdiɛn. Mi ca kɛ thop receipt thop kɛ yio̱w kɛ jɛ kɛ lath lath kɛ nɛ kɛ ka ka̱n a luɔc kɛ nɛy tɔ̱ bikɛ receipt in bikɛ nɛ jɛ. So nɔmɔ jɛn dee lɔrɔ mi dɔ̱ŋ dee lɔcdɛ tɛth kɛ Gatluak. La kuɛn ŋuɛn mi tekɛ Gambɛl. Bɛ thaŋ thurun ɛ gɛ ri sarak nɔ Gatluak. Lat dit jɛ lɛ di lɔŋ. Kuac a den ku a den kɛɛl bɛ thaŋ ni ma den kɛ. La ŋäc jɛ la tɛram li̱w kɛ rɛw. Liak kɛɛl kɛ rɔɔdɛ. Mi ci li̱w ci rɔɔdɛ jiɛc li̱th nyɔk. Di li̱w kɛ juey. Di li̱w kɛ ɛn duɔr mi dee ci näk dee ci näk. But li̱w ni ɛ ci community tu ci lät ɛ kɛ cɛ rɛ ci la ni ti ŋuan wä nɛnɛ cu li̱w kin kuoth ŋa̱c. Li̱w ni ci kuoth ŋa̱c. So the same li̱w ni ci community ku ci lät ɛ kɛ ki li̱w ni la ci do̱ru ci lät kä duɔr. Kɔn dia li̱w kɔn thɛram ci li̱w bidi li̱wi. Ci bit li̱wi. Ruaci li̱wi ci ruac li̱wi. Ɛŋu? La riet kɛl mi ci ŋuɔr bikɛ kɛn mi cakɛ te wi̱i̱du kiɛ tim guic in bi lar. ስለዚህ ምንም የሚያስፈራክ ነገር የለም። በዚህ ዓለም ላይ ጋምቤላ ወይዳን ዝም ብሎ ruac kɛn duec kɛn lɛp diɛn tëëkɛ mak mi ci ran kɛ luaak buɔ̱m pal cɛ tɛn nɛnɛ i̱ ራሳቸው ነገር ነው thil mi naŋ thi̱n. Gambɛl mi dan dɛn ɛ dɛr kɔn kɛ. Ce̱tkɛ ni dee luäŋ ɛ ɣöö dee raan pen ɔ dee luny Gambɛl. Gambɛl a mɛ thalu. Cu dual kɛ ɣöö dee mi ti mi läti kä community du lɛniɛ. My friend, lɛniɛ. Di ji̱ yɛn ca ji̱ yɛn ci bä raar kä thi yɛn. Mi ni ma thifra, mi ti mi go̱o̱ri läti kä do̱ru, lɛniɛ kä do̱ru. ዝም ብሎ ወጣት ነኝ ብለህ ሱፍ መልበስ ምናምን እንደዚህ gɔŋ na rɔɔdiɛn kɛ suini ɛn ወጣት, ወጣት mi ci jiɛr kɛ tek do̱rɛ, yiec wi̱dɛ. ወጣት mi ci kɛc mi ci lar nɛnɛ mi lat kɛ mɔ ɛ kac. ወጣት mi ci lar nɛnɛ yakɛ do̱rä. ወጣት mi ci lar. Te ወጣት ni ti ŋuan ti ŋäc thok bunyɛ lɔŋ ti dee cuɔ̱ŋ do̱ri ɛn dee kɛn. Ci ma ci ti ni kui̱ kɔrɛ. ስራችሁ ምንድን ነው? Jɛn rom ni buk kɛnɛ laptop. Jɛn la ŋa̱t. You know, watat nɛth, watat nɛth ko. Ba jɛ ŋa̱c ko nɛnɛ, it's been sili tabuk no. It's been mi kɛ bi nɛnɛ dora. Baka. That's it. Jɛ la watat nɛth. Watat ni ti tɛkɛ ishi. Ba nɛmɛ lɛ ishi. Imagine. I min watat ni. Ma saba lɛ bac. Tinish. Mi ji̱n watat. Fay ni kɛ kui̱ kɛ wä nɛnɛ cäŋ kɛ ji̱ jiɛk. Ko gaat ku tɔtɔ mi wi̱i̱ kɛ cäŋ kɛ jɛn ta̱a̱ cäŋ kɛ jɛ. Kɛ jɛn ta̱a̱ cäŋ kɛ ji̱ mɔn bikɛ lɔ cuc run. Cu burden mi di̱i̱t cu bɛny kä gaat ku. Ɛ kä cieŋ la ŋäth kɛn Ethiopia wecdiɛn, ŋäth kɛn Gambela wecdiɛn. Period. Wi̱i̱ pi̱i̱th kɛ piɛth mi ci jɛ nam lar kɛn Ethiopia wecdiɛn, Gambela wecdiɛn, gaat tiɛn ti te piny tɔ. Bi gaat ti te piny, kɛn ti ku kɔl a gem kɛ, bi kɛn min belong kɛ. Cua i̱ guic ŋuan ci jɛ la ŋu, ŋuan ɛ number. Mi ŋuan kɔn kä thilɛ kɔn mat, thilɛ kɔn community, thilɛ kɔn ciaŋ com mi guam mi nyuɔth kɔn ɛn kɛ kɔn nuɔrɛ. It's nothing. Lɛ min di nɔ bi ŋuɛt bi lɛ la ŋuɛt kuan. Ŋuɛt kuan, ŋuɛt kuan ŋuan ka thin rasa ci mi na gɛr ma culu ma lɛ. Riw di ŋuan la ran a lar ma ko ruac ko cɔ ka America. E wu shet nɔ. Ruac jɛ tani ka Africa. I rasin ni gɛr mi ci ben kä lan a lar. Lar jɛ ni mɛ tɛnɛ. La ŋuɛn mi nyuan, la ŋuɛn mi dɔŋ nhɔk ɣöö nɛnɛ dee community dee guɔ la ja thicu, la ja la rɛ ŋak nhɔk ni ruac, ŋak nhɔk ni nɛ mɛnɛ. Kɛ ɣöö nyuan, la nyuan cɛ nhɔk nɛnɛ dee ram mi dɔŋ mi lenyɛ kɛ ɣöö nɛnɛ dee community dee cuɔ̱ŋ community kɛ la go̱o̱r ni jɛ ram a bit. Kɛ ɣöö yɔ ba ji̱ jiök mɛ ji̱n nyuan ŋuɛn mi ci jɛ ŋuci ruac, ŋuci duɔ lar. Wi̱c ti yɛn thi̱n ci wi̱c mi nhɔk ɣöö dee na ruac thi̱n dee ran cuɔ̱ŋ community ki cuɔ̱ŋ do̱rɛ dee ran lat. But tëëkɛ ti di lat ji̱n ŋuɛn. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi di ruac kɛ jɛ kɛ piny mi di duɔ̱ɔ̱r lat. Ci ta̱a̱ lat kɛ ŋuɛn ti kɔŋ ti nɛɛni tɔ. Guys, ŋuɛn ni jiɛc a rɔɔdun. Lɛpɛ ji̱dun. Lɛpɛ ji̱dun. Gambɛlɛ. No way. I̱ bi kɔn dual kɛ lat cuŋdan. I̱ rasa cin map thin i̱ thayik. Period. Bakɛ bi nhial ɔl bi nikä. Ti cuɔndu map thin thayik. Ti rɔɔdun ɛn ɛ cuɔnda janikä. Lɛ min di nɔn deri la zega mi thin ɔrɔ Ethiopia wust. Ŋul nde wulɛ thinya zega mi thin ɔrɔ min di nɔ. Bɛ rasi bɛ gaza ka gɛrɛk. Kɛ wi̱c mi la wecdu. Yɛn lɔc nath ja jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ŋuɛ̈ni ti ŋuan ti buɔ̱m buɔ̱m ti dɔ̱ŋ luäŋ ruac dee ran duɔ lar. Cieŋɛ la wä nɛnɛ tëë puɔp puɔp. Ba ji̱ jiök ji̱ refugee. Ndezi. Ba ji̱ jiök ji̱ nɛmɛnɛ bua. Lɛmɛn. Ci ji̱ refugee. Ante sidetanya arɛ lɛm. Ba lar ji̱ tëë ci ji̱ refugee. Okay. Gambɛlɛ wecdu. Ma thofer santa wecdu. Cu dual. Thɛl mi bi kɛn nöŋ. Min mi ama thunɛ kɛ rɛl. Gambela ya mistu ber ber semno and ber tana telo mi wata bat mi kini atela. I ziga mi washu tin Gambela ye Anyuak no, Gambela ye Majang bichano, Gambela ye Opo bichano, Nuer tana telo mi wata bat mi kini atela. Gambela ya mistu ber ber semno, Nuer Majang Opo ya lubat, komom hullum ka mistu ber ber semno and ber tana telo mi wata bat mi kini atela. Period. Gambela tagile ni batal. Yitim ide ni batal. Inde Nuer hizb malat. Min fara bat mi kini atela. Man bulu anten mi asfarara ke tim ke kushasha bota mato anten mi asfarara bat mi kini atela. Hizb no. Chakashim ke Gambela madan man ni manten liawa taka chil. Taram biji longa kamra, imagine. Chudol. Gambela nu lɛn na ni ki̱i̱t ni diit kä ruɔdɛ, diit kä ruɔdɛ, kɛt ni jɛ kä ruɔdɛ, kɛ puɔ̱ny ni waŋ ni jɛn, kɛ jɔw kä ruɔdɛ. Dee kɛ puɔt. Mi kua ya aspararu, ba ya aspararu ba mi nɛnɛ kɛ yɛn sidetɛ nyan, yɛ min sidetɛ nyan, ante sidetɛ nyan lɛn. We are truly Ethiopian, that's it. Barasi mokrata lebe. Mi ci koru ci lar nɛnɛ Ethiopian. Ti kɛ kɛ nya Ethiopia ka lɔŋ kɛ wuta. Cu ni di kɔŋ jakä dɔl. Gambela lɛ kɛ wuta. Period. Zimbele nde zega mi tinoro ben mi kina tara lem. Zega zimbele ma te so asparar te. Mi ci jin zega ti kɛ kɛ nya zega ka lɔŋ Gambela lɛ kɛ. Cu nɛy kɔ jakä dɔl. Ɛ jɛn go̱o̱rä bä lar mi ciɛ nɔmɔ nɛ yɛn a jakä bia kɔ emotional ti kɔŋ. Ca mi kir tham mi cɛ ruac kɛ gak. Lɔcdun kɔc kɛ, but wecɛ mɛ wecdan. Arat ni thim. Wä kɛ nhial yor kärɔ ni ŋap kärɔ diɛn thɛl mi kɛn ni. Min ni ma̱a̱ ma thum. Wecdan a Gambela.